Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya? Kembali lagi bersama saya di channel Mama Din. Dan hari ini saya akan memasak spaghetti and meat sauce. Spaghetti and meat sauce ini sangat cocok untuk dihidangkan buat makan siang ataupun makan malam. Buat Anda yang baru sampai di channel ini, jangan lupa klik tombol subscribe biar kalian tidak ketinggalan resep-resep terbaru dari Mama Din. Dan buat teman-teman yang sudah lama berlangganan, saya ucapkan terima kasih sudah mensupport channel saya. Yuk kita siapkan bahan-bahannya. Bahan-bahannya spaghetti, daging cincang, dan bumbunya bawang merah, bawang putih, jahe, cabai sesuai selera, tomat, merica bubuk, ketumbar bubuk, penyedap rasa saya menggunakan Maggi ya, dan tomato paste. Yuk ikutin terus. Nah ini tadi bawang merahnya aku sudah cincang kasar atau aku potong kecil-kecil ya. Dan tomatnya aku blender. Bisa juga diparut atau bisa juga dipotong kecil-kecil, terserah selera kalian. Dan bawang putih, cabai dan jahenya juga sudah aku haluskan. Sekarang kita memasak. Seperti biasa saya sudah memanaskan minyak. Bismillahirrahmanirrahim. Kita tumis dulu bawang merahnya. Kita tumis sampai harum. Nah ini bawang merahnya sudah agak harum dan kecoklat-coklatan. Bismillahirrahmanirrahim. Kita masukkan bawang putih, jahe, dan cabai tadi. Kita aduk lagi sampai tercium aroma harumnya. Nah ini bawang putihnya sudah tercium bau harumnya ya. Sekarang masukkan bumbu bubuk dan penyedapnya. Baru kemudian saya masukkan tomato paste. Ini tomato paste saya masukkan lebih dulu karena kadang ada rasa asamnya ya. Jadi saya masukkan duluan ini tomato paste-nya. Setelah itu masukkan daging. Bismillahirrahmanirrahim. Ini daging cincang ya. Kita aduk lagi sampai daging cincangnya tercampur merata dengan bumbunya. Ini dagingnya sudah tercampur merata dengan bumbunya. Sekarang kita masukkan tomatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini tomat yang tadi saya blender ya. Karena kalau kita blender, jadi sausnya itu lebih banyak daripada dipotong. Jadi kalau kalian maunya sausnya lebih banyak, lebih lembut, lebih baik tomatnya di blender. Biarkan mendidih. Tambahkan sedikit garam. Bismillahirrahmanirrahim. Atau dicicip dulu ya, kalau memang tidak butuh garam ya nggak usah ditambahin. Jadi sesuai selera saja. Kita aduk merata lagi. Ini dagingnya sudah mulai matang ya. Dan air dari tomatnya juga sudah mulai menyusut. Ini sudah matang, kita cek dulu. Ya, ini kekentalannya pas banget ini. Sekarang kita matikan apinya dan kita sisihkan sausnya ini. Sementara kita akan merebus
spaghettinya. Ikutin terus ya. Dan di sini saya sudah mendidihkan air untuk merebus spagettinya. Sekarang airnya saya akan kasih tambahan minyak. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi biar spagettinya nggak lengket ya waktu direbus. Dan saya tambahkan garam biar rasa garamnya meresap ke spaghetti. Baru kemudian saya masukkan spagettinya. Ini tadi spagettinya saya potong 2 ya, biar tidak terlalu memanjang. Tapi terserah selera kalian juga, kalau mau dibiarkan utuh memanjang juga nggak apa-apa. Tapi tadi saya potong 2. Kita biarkan sampai mendidih. Dan ini spagettinya sudah mendidih dan sudah agak matang ya. Udah matang nih, bukan agak matang lagi, udah matang. Dan sekarang kita matikan apinya, lalu kita tiriskan. Ini tadi spagettinya yang sudah saya saring ya. Saya tiriskan airnya, ini saya kembalikan lagi ke pancinya. Dan sekarang kita tuangkan saus meatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita aduk merata. Ini sih terserah selera kalian ya, mau dicampur begini semua atau dipisahkan sausnya. Waktu makan nanti ambil sendiri sausnya, terserah. Tapi ini lebih praktis, saya campur aja semuanya. Nah, ini spagettinya yang sudah saya campur tadi dengan saus meatnya. Gampang kan cara membuatnya? Sekarang kita akan menyajikannya. Dan di sini saya sudah menyiapkan piring saji. Sekarang kita akan menyajikan spagettinya. Gampang kan cara membuat spaghetti dan meat sauce-nya? Sangat gampang, resepnya sangat praktis, dan kalian bisa mencobanya di rumah. Terima kasih sudah menonton videonya. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya.